Mayap a bengi pu kekayu, kapatad king kasalpantayanan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri familia nang Cesar at Lorna David, familia nang Helen Goson, familia nang Shirley Buenabajo, familia nang H.C. Ocampo, familia nang Cesardas at Luz Medina, Romel Deang, familia nang Salalila, at ding Apostleships of Prayer. Para king kebaitan nang Banji Canlas, para king special a intensiones da ri Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Annie Rason, pamilya nang Yolanda Ramos, Leila Biog, Adrelay Reyes, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed and Karen Joy Dimitwi, Catherine Paldeng, Desavi Tamin, Evelyn Candelaria, Caroline Gimotea. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Ponciano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesarial Pingol, Merla Mangalos, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Kenneth Bondoc, Roma Sheen Bondoc, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalos, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Carmelita Tiglao, Pines Mendoza, Flor Matias, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, Samuel Perez, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Mariano Ocampo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carreon, Alegria Miranda, Marcelino Cabrera, Maria Canlas Atienza, Hugo Paguio, Francisca Manahan, Samuel Perez, Shin Tañedo Chua, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ding balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malaguang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Pagkaluban mung kapayapan, O Ginu, ring sablang manaya keka. Tingiran mu ring panalangin ding kekang alipan, at antabayanan mu kami king dalan ning katuliran. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King mitmung kapakumbaban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing sasakup kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing napun ing kasalukuyan at ing kapilan pa man. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sinabing kapilan man e mu ke lakwan. Kapilan man e mu ke paburen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu ing sabla ming kabiasnan at lugud. Tanggapan mu sana reting panalangin a yayampang mi para king kekaming bansa, king kabiasnan da ring kekaming pamuntuk, at katapatan da ring kekaming memalen. Akamtan mi sana ing pamiyugnayan at hustisya, at mika alang likat a panyulung at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu ing pamikakalugud yu antimong mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ding dayuan karing kekong pibale-bale. Ating tinanggap karing anti kareti, at e ra balu, anghel la pala ring karelang tinggap. Ganukan yu la ring atyu king sukulan. Iyapus yung antimong atiko king sukulan kayabe ra. Makanyan mu naman, damayan yu la ring daralan kasakitan. Igalang da ring sabla ing bie talasawa, at ding talasawa, manatili la sanang tapat king metung at metung. Uling pihu nong parusan ning Dios ding e tapat at ding makipangatawan king e ra asawa. Ingatan yung e midudungisan ing bie yu king milalung lugud king salapi, at maging kontentu kayu king nanumang atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, "Kapilan man, e ra ko lakwan. Kapilan man, e ra ko paburen." Inya, malyari tamung asabing mitmung kapanaligan, "Ing Ginu ya ing sasaup kanaku, ala kung pitatakutan. Nanu mo ing arapat na ning tau kanaku?" Ganakan yu ring meging pamuntuk yu, ding sablang menaral king amanu ning Dios kekayu. Ganakan yu nung makananu lang mibiebie at mengamate, at apusan yu la king karelang kasalpantayanan king Dios. I Jesucristo, ya naman ing napun, ing kasalukuyan, at king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a sundalus, e ku mu rin mitakutan. Sagupa la kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pihu na kung ingatan ning atyu ku king kaligaligan, king panganib ya ing kakung salilungan, at itas na ku't ibili king batung matatag. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e me sa papanpan kanaku. King kamua mu e me sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Talakad ta pu para parangalan ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya. Wikain mo po'y nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Itamu ngan, nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Aleluya, aleluya. Wikain mo po'y nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul keya. Ating sasabing iya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya ararapat no reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabing iya i Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa da ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes inyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes ya ing peparakap, pepagapus at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias a kinua nang antimong asawa, bista man iti bayo ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, "Labag king batas ing pakiabayan me ing asawa na ning kapatad mu." Inya misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan at buri neng paten. Dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamisip king sasabian na. Bandang tauli, menakit ya mu ring pamikatagu ni Herodias. Milyari iti inyang i Herodes, king aldo nang kebaitan, kimbira na la't pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gubyernu, ring pamuntuk militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodes ampon ding kumbiradu na. Inya, ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kanaku ing nanumang buri mu at ibie ku keka." Melaus pang simpa na king ibie na agyang ing kapitnan na ning kayang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na, "Nanu ing kakung aduan?" "Ing buntuk nang Juan Bautista," nganang mekibat ning ima. Memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari, "Ing buri ku pung ibie yu kanaku ngeni murin, yapin ing buntuk nang Juan Bautista. Ibili ye king metung a bandehado," nganang sinabi. Mesindak ya nge mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na king daramdaman da ring kayang kumbiradu, e na atanggian ing inawad na ning dalaga. Agad-agad nang inutus king metung a guardia king idala re keya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandehado ing kayang buntuk at saka ne binie king dalaga. Iti naman binie ne kang ima na. Inyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kinua re ing kayang bangke at kitkut de. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Nandin pung babasan ke ing mipasyag a ebanghelyu tamu ngeni. Nanding babasan ke ing pamamasa tamu, medyu atin ku pung apansinan e makatud king mismung ebanghelyu. Medyu ating sintonadu king pamamasa tamu. Entrada na pa mu pu kabang babasan ke, mipatuknang ku't mipaisip. At akung migunam, balamu yata ating e ustu. Balamu yata ating mali king pangasulat na niti. Balamu yata ating amanung e makatud kaniting babasan ku, ngaku pu. Ating e makatud, nanu ya iti? Entrada na pa mu ning pamamasa tamu, ngaku pin pu kekayu, atin yang sinabi i Herodes, inyang abalita na pung mibantug ya, sikat ya i Jesus. Ne pu, dakal ya talatuki ing Ginu, bantug ne lagyu, sikat ne ing Ginu. Nanung sinabi nang Herodes, inyang abalita na iting kabantugan nang Jesus? Nganang Herodes king pamamasa tamu, "Sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal," ngana pu. "Sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal," nganang Herodes king ebanghelyu tamu a makapatungkula king Ginu. E wari pu i Herodes yang peparakap kang San Juan, ale? Peparakap ne, nanu pa, pepagapus ne, pepasukul ne, angga king pepapate ne. Iya ing pepatabtab batal kang Juan. I Herodes ya ing pepatabtab batal kang Juan. Pepatabtab a batal, tibtab a batal, buri nang sabian, pepaputut a buntuk. Uta ing buri nang sabian nita, tibtab de batal, pinutut de buntuk. Kutang ku mu pu, o ining e makatud e, o ining sintonado king ebanghelyu tamu. Ninu kaya ing amanwa nang Herodes a pepatabtab na batal? Palitan ke pu ing kutang ku. Ninu kaya ing tutung alang buntuk king ebanghelyu tamu? I Juan Bautista ba? Aliwa naman i Herodes kaya? I Juan Bautista ba ing metabtab a batal king ebanghelyu tamu? Literal ya ita, pinutut a buntuk. Pero nung lawan tayang mas malalam, balamu yata ing lulto alang buntuk king ebanghelyu tamu king tutu, alang aliwa nune i Herodes. I Herodes king tutu, yang alang buntuk, yang metabtab a batal king kekatamung ebanghelyu. Potang sinabi da kekang ala kang buntuk, alang buntuk. Ala kang buntuk, potang mumurung ka dila, karas king katutuan. I Juan Bautista, e ya makanyan, balu tamu, itang tutu, itang ustu, itang matinu, ya mu ing sasabian na niting tau. Inya pin pu balu nang Herodes e. Tatakut ya, ngana ning ebanghelyu tamu. Tatakut ya i Herodes kang Juan uling balu nang mayap at banal yang tau i Juan. Ale, inya pin pu anggiyang binit ing buri nang Herodes, ya pin ing dapat atyu keni kanaku i Juan. Uling pin balu na mayap at banal yang tau iti. Ala kang buntuk, potang ikit at akakit mu na ing ustu, pero magbulag-bulagan ka mu. Ala kang buntuk, potang mataloti ka, galgau ka, karas king mayap. Ita mu pu kaya, Kutnan ta ne mu ing sarili tamu, kayabe ku, anting pastul yu. Nanu tamu talaga, atin ka bang buntuk o ala kang buntuk? Putut ta ba buntuk o atin tamung buntuk? Atin kang buntuk, potang manalakaran ka king mayap a tustu, kalupa nang Juan Bautista king kekatamung ebanghelyu. Pero, metabtab na ka man a batal, putut na ka man pala buntuk, potang ika mismu, mumurung na ka pangatau karas king tutu. Ita pung makibat kaniti, pero sana pu itamu ngan kalupa na kata ngan sanang San Juan, atin buntuk, ali metabtab a buntuk. Talakad ko ngan pu. Kapatad, manalangin tamu king Dios, ing mayayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan tamu ngeni keya ing sabla tang pamangailangan, at karing balang kayaduanan, ngayun ngan pung manigapu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ulitan ye pu. Papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atiu king kekang yatu, ibuklat mu sa ring mata, ban king akit ing sala at ding tanda ning kekang pangatyu, king balang pisamban lahi, king balang uri edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu ning karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispu at presidente at gawan mu ngan masigasig mung apostol, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo atin taung mamamate king ketuan, sakit, danup o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia da ri Cesar at Lorna David, familia nang Helen Gozon, familia nang Sherry Buenabajo, familia nang H.E. Ocampo, familia nang Sardas at Luz Medina, i Romel Deyang, familia Salalila, at ding apostolado ning panalangin. Para mu naman king anibersaryo ning kebaitan nang Evangeline Canlas. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, familia nang Mister at Missus Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Ani Razon, familia nang Yolanda Ramos, Leila Abiog, Adriel Reyes, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Catherine Paldeng, Jesse V. Tamin, Evelyn Candelaria, Caroline Gimotea. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Kenneth Bondoc, Roma Shane Bondoc, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Sian Taniedo Chua, Carmelita Tiglao, Pines Mendoza, Flor Matias, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, Samuel Perez, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carrion, Alegria Miranda, Marcelina Cabrera, Maria Canlas Atienza, Hugo Pagio, Francisca Manahan, Samuel Perez, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para pu king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19 virus, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting pandemya, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting coronavirus, at para king kanwanan at kaligtasan da ring e gana-ganang frontliners tamu, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, manatili mung king tapat king pagawa mi kekami. O Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig keng padalisayan mu ring pusu mi, at iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamung kasaplalan mabilang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristong kekang Anak, a kekaming kapayapan at milalako king sama ming lub, kapamilatan ning kayang daya, uling kaluguran mu ring sablang tau, balikdan mu keng mitmung pakalulu, ipawi mu ing karahasan kekami, at kapamilatan niting pamagdaun, ibalik mu ing katahimikan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Dio ing kekatamung mayap a Ginu, Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu, kapayapan e na kalupa ning babie ning yatu, e ko sukat mababalisa o mitatakutan. Manalangin tamu. O Ibpa, ampatan mu ing danup mi kapamilatan ning metung a tinape a babie sikanan king meto ketawan. Saupan mu kaming lumupig king gera at karahasan at mitatag king kekang batas ning lugud at katuliran. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para kang Prayer to the Sacred Heart. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it will be opened unto you." Behold, we kneeling at your feet, filled with lively faith and confidence in the promise dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips, I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches and all kindness and mercy? Where shall I knock if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. You find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubts and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the graces I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most worthy of your favors. By this, it is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and wickednesses a reason for granting my prayers. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know there is not one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering and distressed. Look upon me, I beg you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as a child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Siklaud ta pu para keng continuous para keng Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.